Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tameureumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah awaknyan. Hék meurunoe bahasa Inggris inan, inan bapak, inan pak jurusan, baik nyang inan. Ah, inan. Tapi inan awaknyan dudoe nang awak lam baét, peue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris. Ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana ureueng Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông ku takdir na kan? Di na ke daerah nyang tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Peue bahasa Inggris ma Pak Geuchik? Anda ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Kutôi Pak Geuchik, saya got name, kutôi lah. Ngon Ku Imum meurumpok. How are you, Ku Imum? Kutôi Ku Imum, ada aneuk kayu kah Ku Imum ni. Kupuh bahasa Inggris. Bukai jak. Bukai lé.